Salom, perpulungen ni Tuhan, banci kita jumpa i bas berngi enda, erdandanken perkuah ate Dibata. Sibenaken perpulungen jabu-jabunta i bas berngi enda, alu radu ras kita muji Tuhan, rende kita nomor 249. Ajar aku, o Tuhanku, make kata ras pedanNdu, beteh payo ras sentudu, kuikutken bas geluhku, si ngikut pedah Dibata. Daten maka rembakenna, pedah kata tangkas kerina, em jadi gelementa. Mata ukurna rebana, gelah peratenna siangkang. Adi geluhta ikepkepna, tentu malem kal ateta. Si ngikut pedah Dibata, daten maka rembakenna, pedah kata tangkas kerina, em jadi gelementa. Mari ras kita ertoto. Dibata, Bapa kami si enggo njadiken kami manusia, iberekenNdu man kami kepentaren, gelah banci kami nandai Kam, nandai diri kami, bage pe pentar kami nggeluh selaku tinepaNdu si meherga. Tuhan, i bas berngi enda, enggo sikap kami kerina anak-anakNdu guna ndengkehken kataNdu. Mari ngerana Kam man kami arah kemahenNdu, kataNdu si kentisik nari ibegi kami, ngasup kami ngangkaisa, ngasup kami ndalankensa i bas kegeluhen kami. KuasaiNdu kami kerina, Tuhan, salu KesahNdu si Badia. I bas Yesus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi bahan renungenta i bas paksa enda ibuat i bas Kitap Kuan-kuanen 2 ayat 1 seh 8. Bagenda katana, "Pelajarilah si kukataken man bandu, o anakku, janah ola kal kam lupa si kuturiken man bandu. Megermetlah nandangi kepentaren, jenari cubakenlah ngantusisa pe. O anakku, pindolah pemeteh. Seksekilah ndarami pengertin. Daramilah e desken ndarami emas. Ayaki e desken ndarami erta si terbuni. Alu bage, maka ietehndu kai ertina erkemalangen man Tuhan, jenari idatndu me pemeteh kerna Dibata. Tuhan kap si mereken kepentaren. I bas Ia nari kap manusia ndatken pemeteh ras pengertin. Man kalak benar ras bujur, iberekenNa penampat ras ampang-ampang. Tuhan si ngkawali kalak si bujur perbahanenna, janah iampang-ampangina kalak si tutus man bana. Bagenda me kata Dibata si jadi palas renungenta. Perpulungen ni Tuhan, minggu enda, enda me petelu mingguken kita ngorati kerna hakikat manusia, ise kin kita manusia, rikutken konfesi GBKP. Enggo telu minggu, alu bage situhuna, enggo mbages kal pengangkanta, penandaita kerna dirinta. Alu erbagesna pengangkaita, penandaita kerna dirinta, reh ngasupna kita memeranken peran kita selaku tinepa Dibata si meganjangna. Sekali enda ngerana kita kerna Tuhan si mereken kepentaren man manusia. Rikutken konfesi GBKP, ikataken maka manusia adalah ciptaan Allah yang segambar dengan Allah, laki-laki dan perempuan, dengan martabat yang sama. Manusia diperlengkapi oleh Allah dengan hikmat dan akal budi, serta dimahkotai dengan kemuliaan, hormat, dan kuasa. Jadi si perlu igarisbawahi, manusia iperlengkapi oleh Allah dengan hikmat dan akal budi. Perpulungen ni Tuhan, rikutken bahan ogenta enda, ayat 6, icidahken maka Tuhan si mereken kepentaren man manusia. Kepentaren, hikmat, si seri ia ras Kata Dibata. Tuhan mereken kepentaren man manusia, gelahna manusia memang ngasup memeranken dirina selaku tinepa Dibata si meganjangna. Arah kepentaren si ibereken Dibata enda, manusia memiliki kapasitas yang berbeda. Kepentaren si ibereken Dibata man manusia e meherga, penting. Adina sinen pe uga Salomo, tupung ia nguda denga, tupung isungkun Dibata, "Kai atendu si ipindondu?" Nina Salomo man Dibata, i bas pemindonna enda, ipindona gelahna lit kepentaren i bas ia guna ngerajai bangsa Dibata, bage pe kengasupen guna mbedaken perbahanen si bujur ras perbahanen si salah. Jadi si pindo Salomo e me kepentaren. Alu bage siidah memang maka kepentaren e meherga kal, penting kal i bas kegeluhenta selaku manusia. Guna si e me maka Dibata memperlengkapi kita alu kepentaren ras akal budi. Kepentaren e rehna i bas Dibata nari. Tapi apakah manusia hanya berdiam diri saja? Tidak. Aminna pe Dibata si mereken kepentaren man manusia, tetapi manusia harus merespon. Uga manusia e tuhu-tuhu harus berjuang, bekerja keras guna ndatken kepentaren e. Cukup menarik i bas ogenta enda ndai, guna ndatken kepentaren e, lit i je ituriken, i bas terjemahen bahasa Karo lit ituriken i je pitu kata perentah. Perentah guna ndatken, ndarami kepentaren. Si pertama siidah, pelajarilah. Kai si man pelajaren, e me perkataan kalak si pentar. Si peduaken, megermetlah, megermetlah nandangi kepentaren. Si peteluken, cubakenlah, cubaken guna ngantusisa. Pindolah, seksekilah, daramilah, ras ayakilah kepentaren e. Tujuh kata perintah. Pitu kata perintah enda ndai ncidahken bage me mehergana, pentingna kepentaren e. E maka kita selaku manusia harus bekerja keras, berusaha, berjuang guna ndatken kepentaren e. Sebab bagi sieteh, setiap hal yang baik harus lit i je perjuangan kerja keras si tuhu-tuhu. Segala sesuatu yang baik itu punya harga. Bage pe kepentaren, guna ndatkenca, erdandanken kepentaren e tuhu-tuhu penting ras meherga. E maka lit i je kerja keras i bas kita guna ndatken kepentaren e. Perpulungen ni Tuhan, sekalak pemburu harta karun gelarna Mel Fisher. Ia mencari harta karun ke sana kemari. I bas ia ndarami erta karun enda, 16 tahun kemudian, Mel Fisher enda ndai ndatken sada kapal si tenggelam enggo piga-piga puluh tahun dekahna. E makana, i bas ia menemuken kapal si tenggelam enda ndai, ietehna maka kapal enda pasti lit i je emas, entahna pe logam mulia si debanna, ntah pe batu-batu berharga. E maka ikenengina laut enda ndai. Ibabana timna, ipakena alat pendeteksi logam guna membedaken apai logam mulia, apai logam si biasa. Dia bekerja keras engkenengi laut enda ndai. Dan selama 16 tahun dia bekerja mencari i ja lit erta karun. Bagenda me siidah perjuangen, upaya Mel Fisher guna ndatken erta karun. Adina penulis kitab Kuan-kuanen ndai ngatakensa maka kepentaren e ndauh ergan asangken emas. Ndauh ergan asangken erta-erta si terbuni, e maka daramilah, ayakilah, sebab e tuhu-tuhu meherga. E makana memang harus lit nge i jenda perjuangenta, aminna pe ibereken Dibata man banta, iperlengkapi Dibata kita salu kepentaren, tapi kita pe harus berjuang guna ndatken kepentaren e. Sumber kepentaren e me Kata Dibata. Bertekun di dalam firman Tuhan, e me ngenca dalanna kita ndatken kepentaren. Mari siidah, maka i bas kita berjuang ndatken kepentaren enda mungkin melala nge enda tantangen-tantangen. Melala pengorbanen. Bahkan kita harus tuhu-tuhu mengesampingken kedagingen kita guna ndatken kepentaren enda ndai. Tapi sieteh makana kepentaren e meherga, si erbahanca kita manusia meherga, si erbahanca kita manusia mehaga. Sebab kalak si lit i bas ia kepentaren, ietehna uga erkemalangen man Tuhan. Kalak si lit i bas ia kepentaren si erkemalangen man Dibata, ia nggeluh alu kebujuren ras keadilen. Kalak si nggeluh i bas keadilen ras kebujuren, Dibata ngampang-ngampang ia, seh maka tuhu-tuhu kegeluhenna lit i bas damai sejahtera. Perpulungen ni Tuhan, bagenda me siidah pentingna kepentaren e, e maka kita iperlengkapi Dibata salu kepentaren e. Setiap kali Tuhan merancang apapun, bahkan ketika Tuhan merancang kehidupan manusia, iperlengkapina kita salu kepentaren, Allah juga punya tujuan. Engkai makana iperlengkapina kita salu kepentaren e? Kepentaren e mbabai kita nggeluh i bas kebujuren, keadilen, kebenaren. Adina sinen i bas tengah-tengah kegeluhenta, sangat diperlukan hikmat, kepentaren, kebijaksanaan. Sebab adina sinen kegeluhen manusia genduari sangat sulit membedakan apai kalak bujur, apai kalak pacik. Tampilenna banci seri. Banci kita terkecoh. Sulit kita kadang membedaken bujur ntah la bujur. Sebab bicara kejahaten pe iulang-ulang secara terus-menerus, e banci ianggap sada kebenaren. E makana perlu kal kepentaren i bas manusia, gelah ngasup kita nggeluh i bas kebujuren ras kebenaren. Bage pe, i bas kita nggeluh i tengah-tengah teknologi informasi si cukup maju, erbage-bage tawaren man banta. Kadang kita sulit membedaken apai si bujur, apai si la bujur, apai benar, apai la benar, apai kejujuren, apai penipuan. E maka, kita bersyukur Tuhan memperlengkapi kita alu kepentaren. Bage pe kita nggeluh i tengah-tengah bangsanta, bangsa Indonesia si memiliki ciri pluralis, kita berbagai-bagai, baik di dalam agama, suku, bage pe warna kulit, bahasa, budaya, kita semua kaya dengan perbedaan-perbedaan tersebut. Janah perbedaan enda situhuna kekayaan, tetapi megati ka enda isalahgunakan, seh makana i bas tengah-tengah bangsanta pe siidah nge enda uga ka praktek radikalisme erdandanken perbedaan enda ndai. Maun-maun terpicu ka kita untuk membalas ketika kita di pihak yang mengalami diskriminasi. Tapi dengan hikmat kepentaren si ibereken Dibata man banta, ngasup kita ertimbang, maka erbalas melakukan praktek radikalisme enda perbahanen si la ngena ate Dibata. Kegeluhen bangsanta si pluralis enda pe kita diperhadapkan kepada persoalan intoleransi. I bas intoleransi enda, banci saja kita merasa kalak si ndatken ketidakadilen. Kemanusianta lit ka nge enda sura-suranta guna erbalas sebab sieteh enda la mehuli, tapi dengan hikmat yang Tuhan berikan. Tujuan kita nggeluh i bas tengah-tengah doni enda, menciptakan kerukunan, damai sejahtera. E maka kepentaren si ibereken Dibata tuhu-tuhu erguna, penting kal menghadapi berbagai-bagai model ataupun tantangan-tantangan kehidupan. Tetap kita nggeluh i bas kebenaren ras kebujuren, sebab Dibata njadiken kita selaku tinepaNa si meherga, si segambar ras Ia, iperlengkapina kita alu kepentaren ras akal budi. E maka i bas tengah-tengah kegeluhenta, marilah terus kita berjuang, bekerja keras guna ndatken kepentaren e. Tuhan si masu-masu kita kerina. Mari ras kita ertoto. Isehken kami bujur man baNdu, o Bapa, kataNdu enggo ialoken kami, kataNdu mbabai kami ngidah hakikat kami selaku tinepaNdu si meherga. Kami enggo iperlengkapiNdu alu kepentaren, e maka dahin kami e me mpelajarisa, ndaramisa, bage pe ngayaki kepentaren e. E maka pengasup kami, Tuhan, anak-anakNdu kerina, tetap kami nggeluh i bas KataNdu, i bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari ersikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta. I bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, rende kita Kitab Ende-Endenta nomor 420. Asa geget ras kengasupen kami nehken persembahen, endesken kami bandu Tuhan, alu dem keriahen. Ajari kami ngergaken talenta ras kiniliten, asa ukur ras perbahanen Tuhan ipermuliaken. Ara-ara tetap, o Tuhan, kegeluhen anakNdu e, gelah ngasup tetap, o Tuhan, makeken si tading e. Ajari kami ngergaken talenta ras kiniliten, asa ukur ras perbahanen Tuhan ipermuliaken. Mari ras kita ertoto kerna persembahenta ras pertoton syafaat. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur ning kami i bas kami enggo ngaloken KataNdu, KataNdu si mabai kami ngidah uga pentingna ndatken kepentaren. E maka ertoto kami kerna anak-anak kami si nguda denga, khususna Permata, gelah ngasup ia njagai kinitekenna, i bas kiningudanna pe iangkana uga pentingna Kata Dibata kepentaren, e maka ia pe ikut berjuang guna ndatkensa. Bage pe totoken kami kerina, kami orang tua pe. Tetap kami mengisi hidup kami guna ndarami kepentaren, janah ngasup pe kami memotivasi kerina anak-anak kami, uga arusna nggeluh i tengah-tengah jabu, uga arusna nggeluh i tengah-tengah masyarakat, memotivasi anak-anak kami guna memperlengkapi dirina alu kepentaren ras pemeteh. Bage pe totoken kami kerna situasi i bas bangsa negara kami Indonesia. Ngataken bujur kami, Tuhan, arah pemimpin kami si erkemalangen man Tuhan. Melala nge enda pencapaian-pencapaian pembangunen si ilakoken pemerintah kami. Janah Tuhan, i tengah-tengah krisis si terjadi secara global, krisis si terjadi bas Indonesia enda, tetap lit kepentaren i bas pemerintah kami guna nangani krisis enda. Janah pe Tuhan, tetap Kam si mereken gegeh, kengasupen, kebujuren man pemerintah kami, reh teremna kalak si erkemalangen man Tuhan i bas pemerintahen kami. Khususna pe Tuhan, i bas proses guna nehken vaksin man kerina warga Indonesia, tetap Kam si nampati pemimpin bangsa kami, gelah program enda pe tuhu-tuhu tercapai, janah erkurangna penyebaren COVID-19. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna perpulungenNdu si bergumul i bas sakit penakit, terlebih-lebih si bergumul si terkena COVID i bas paksa enda. Bereken man bana ketetapen ukur, semangat, pengharapen, makana ia tetap ernalem man Tuhan. Bage pe ertoto kami, o Bapa, kerna persembahen pengataken bujur kami, si enggo ipepulung kami i bas paksa enda. AlokenNdu persembahen kami, tole pasu-pasu kami, Tuhan, i bas pendahin-pendahin si ipercayakenNdu, banci tercukupi kebutuhen-kebutuhen kegeluhen kami. Bapa, man baNdu saja kami ernalem, tambahiNdu tetap kesetian man kami, guna ersembah man Tuhan, guna ndarami kepentaren, aminna pe kami ngelakoken erbage-bage pelayanen secara online, e maka pengasup kami kerina perpulungenNdu tetap mandiri. O Bapa, dengkehkenNdulah pertoton kami, si ipeseh kami i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kami ertoto i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba kami ku bas percuban, tapi ulangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah kita kerina, mari terus kita ercakap-cakap i bas tengah-tengah keluarganta, kerna topik PJJ-nta enda ndai si ikuti guideline diskusi PJJ si ikapken gerejanta. Tuhan si masu-masu kita kerina.